Bo tin problema ku drumimentu? Bo ta lanta sintiendo bo mes kansá i ku soño durante di dia? Problema kontinuamente ku drumimentu ta afektá bo kapasidat pa bo por haña sufisiente soño adekuá. Hopi hende ratu ratu ta eksperensiá problema ku drumimentu. Pero si ta algu ku bo ta eksperensiá regular i bo ta lanta kansá òf ku soño durante di dia, ta posibel ku bo por ta sufri di problema ku drumimentu. Problemanan ku drumimentu por tin efekto serio riba bo salú físiko, bo salú mental, bo ánimo, energia i tambe bo kapasidat pa manehá strès. Ignorando bo problema ku drumimentu por okashoná subida di peso, aksidente di outo, impaktá bo trabou, kousa problema ku memoria i kousa relashonnan tenso. Si bo ke sinti bo mes mas mihó, mas mihó posibel, mantené bo salú i saka lo máksimo di bo potensial ta importante pa bo por drumi sufisiente i tin bon kalidat di soño. Sintonisá nos seshon live riba página di Facebook di Curaçao Medical Center djarason awor 24 di febrüari seis or pa bo por risibí mas informashon riba problemanan ku soño i tratamentunan disponibel. Nos panelistanan lo ta Tamara Blonk, pulmonólogo, Nadia Buitenweg-Wagner, spesialista di garganta, nanishi i orea, i Cariana Prada ku ta nos neurólogo. Nos ta mira bo djarason awor seis or.